bakunyua bangi, nchobi, ana ibaraumire nthu inya bakeja bakerwa bothuranua mo batiurana 10. Muthikiria, igwirigiro bwakwa uri na kagita kega, mbitigiria nkugwate ugeni kiri metha ya ndeto ya Meru FM kureterete ndeto na njira inkinyaniru ciarikia kurungama bwega thaa 7 cia muthenya. Family imwe kuuma ntura cia Nathero Gaiti, Igembe, kaunti ya Meru, nitigitwe ikiriragira kwona haki ya mwana wao. I mwana ura bakuuga narutirwe mucii riua riri iguru na arathi arauragwa, indi kinya imunthi batikuri bakwona kathingato ka haki ya mwana wao. Na riria turendelea na komiti, iturethera twi TCR. Ntuku ya mbere tukiambiria ucemania, imunda twetite kwendia, kenda tumba kwithira tukingiria mwiri wa Misugu. Indi twaromba Murungu atwa inya, tukienda kwendia muunda ja Mister Misugu kenda tumwingiria, nontu acore ibari be utisi wa bantura. Kiria tukwenda kiri babu acore kana atiri, itututethie na maromba, ningi thirikari yetu itutethie mwanka twone haki. Mbitwa Sike, ndiri umwe wa family. Twejira ikwa twaritwa nyumba, kwi muthenya ti kuri utuku. Twana twawe tukiona, na mwekuru wake akiona, na aturi bakiona. Riria tumba kwithira tukiromba i thirikari ikumire indare, icare DCI, ingilie wa family yone haki nontu i mantu ya kwoneka. Ni antu tukurianira abo betu TCR, rimwe no mbende, no mbithinya nkenda utura, nkona nontu chairman ya njirene, uni ngakira uturani, nontu no nkira utura chairman ya mbethia boetherie mutano ucio. Waziri wa urimi Peter Gatira Munya akuria thirikari cia kaunti itigire ni kuthondeka barabara cia matura, mono mono ikiri barabara iri kuthii mwanka kiri minda ya majani, kenda gutigira majani maria magukethwa imakuthii na mbere na kuguna murimi. Bura kubatiria arutite miario ino kagita karia kuriungite kiri kiwanda kia majani kia Gweru, kaunti ya Tharaka Nithi. Kaunti zile zingine, kwa sababu hizo barabara za ndani ni za kaunti, washughulikie, wasaidie wakulima. Mapato ya mkulima inaenda chini kama cost iko juu, na cost moja ni mambo ya barabara. Gari ikiharibikia huko, chai imeharibikia kwa buying center, kwa sababu haifiki kwa factory kwa time, quality inaenda juu, ingine inamwagika. Hiyo changamoto ya barabara, tunaomba kaunti zote zishughulikie hiyo. Haijalishi yule ako na jukumu, ama inajalisha? Sisi hatuna haja na hiyo. Hata kama kuna jukumu unaona ni ya national government unataka kutekeleza, tekeleza. Munya ariuga ruani thirikari gukurukira maafisa ba audit bakegwa bakiriongera ma igwanda mwanya mwanya bia majani ikenda gutigira ibakurutha mathabu na kumenya into biria bitumikite na njira imbega, na amwe na biria ukwigua bitatumiritwe na njira imbega, ikenda gutigira thirikari ni kuthingatira haki ya murimi ntere mwanya mwanya cia nthiguru ya Kenya. Watakuja, watakuwa kwa kila factory na watafanya audit kwa miaka 5 iliyopita. Hii factory ilikuwa imesimamiwa namna gani? Nini imekuliwa kwa hii factory? Nini imebaki kwa miaka 5 iliyopita? Mambo ya stima, muliweka pesa yenu huko, mkaambiwa, mkaahidiwa stima ya gharama ya juu ndio quality yenu ya chai na pesa iongezeke. Mumewahi kuona hiyo stima? Kingi iko huko, lakini hakuna stima. Muthikiria uthiite na mbere kuthingatira ndeto ino cia Meru FM gukurukira mitambo ya 88.3 ngwataniro ya Ameru ikiri gwegurite ntere cia Mount Kenya amwe na ntere ithiurukirite. Kiri gwegu na kuthingatira mitambo ya kindi ira niyo Facebook page ya Meru FM ira ni 88.3 Official. Ririkana ukarekeria comment yaku nontu ukeigua tukimikurukira nyuma ya kurikiria ndeto cietu. Meru FM 88.3, ngwataniro ya Ameru. Akari ba Mutio Kiama South Imenti ni bakuraramika nontu bwa kwaga barabara imbega cia gutumira, nontu bura bakuuga ukaya kwithirwa bakithondekagirwa barabara cia matura cibatetheria bantu anene kurugura uthii na uthii bwao wa kila ntugu ikiri barabara ino. Rosemary Gatiria gwa munene i mwandiki wetu wa ndeto. Umwe ukurukira muno makoni ugendi na aria barabara ciathukire, thoko ciao irarega kubua nontu into biao bia thoko bitikinya no bwega. Akari ba Mutio Kiama ibatariritie mathina mama, ara baugite barabara ya kuuma Kanyakine Mitungu i barabara yithira ikuritie guntu guku, indi kuuma bagwikirwa wirane butano kinyanira. Kachi location, Kithaka na sub location. Thina imwe iria tukwona twi ni nene muno muno ni Kanyakine Mitungu Road, thibitari iri Mutio Kiama. Aje baba bari o kwina thina muno muno gukinya Kanyakine, ka thibitari ingi ingi nontu bwa njira uria ithuki. Barabara nayo uria ikari ina marinya kabisa, kuuma Kanyakine mwanka aria itite Mitunguu. Kinya kwina barabara ingi itucawaga, barabara ya Mworoga Mitunguu, iria yuma kieni kia ndege igeta Mitunguu. Kinya barabara iu nayo ni imwe ithaira iri tugekirwa rami, na inyayo tiu twathithirue. Gwetu guku kinya ukathamba ni umwe na utheri itiri iria ituraga. Uju ukathuria njira atwira riria ringi baromba kura, na augire agucwa njira iji muti ukiama mwanka Mitunguu ekira rami. Agwikia kura atoneka. Kiraitu eja, akiromba kura auga na akumikucia kwingana ni akumiona. Mwanka aria iuririte, thaa ici, atwitite kuringa kura 2022, na nkwaga ketha bakija guku baketha bejirite mbi, na bakeja njira iriku ketha bejaga ndege. Untu buria barombete MP South Imenti Kathuri Murungi kwithira akiririkana untu bubu na kubaingiria ubatari bwao. Kuromba MP wetu Kathuri Murungi atwikire njira ya rami nontu kinya biashara ya muti ukiama itiumba gukura. Nontu kuu kwetha njira ikaethira ibui, mantu jetu jaketha jabui kuu ndene Nkachi location. Kathuri neja athithie no njira iji, mbura ikeja kuura 2022 bagata ngui bejirite kuura gwetu. Kiripotera Meru FM ntere cia Imenti South, Petrus Miriga Teoria wa Munene. Mwekuru wa ukuru bwa gatigati ni kuuma ntura cia Hamuteria Hamako, na iria iri Igembe Central, kaunti ya Meru, atigitwe akiuragia maringangiro marisasi nyuma ya kurathwa kiri ukora bwa ruthika bwa kwija bikibiki ntere ino. Mwandiki wetu wa ndeto kuuma ntere cia Igembe etagwa Nkunja Murungi wa Mami. Umwe nturene ya Muteria jwa Amako Igembe ya Tati kurathwa na mucinka ni amba ba bikibiki wendeire bareracia kuiya bikibiki utuku bwa kwindukira ruari. Grace Mukiri uria riu ukuru wake gutiukinya nthi ariuga. Mbetawa Grace, muntu uu ekwiya kwi muntu ureeyire utuku eyambithira ndi nyumba ekwa nkiruga ngi. O riu ndaulua ni ndi ndathagua muntu gwa mama ntethia kuma nyumba. Riu areeyire ya akumira njeurire mungoko. Eya, no areeyire kerekerekere nde, o riu akenda tu nkimuturacia, muntu uu nweya. Eya, nweya risasi, anga kareya risasi, eya akumira ni au, ni au ambiririe umurathira ikura, uracoka arathe nthi, tirere arambithaira ku, nkaratha. Muntu uu nwe bacoka bacunuka aeta, na ndathi. Abokire aturi, na aikia mbu. Uni atugwijite kwona nentu ba risasi iria irere kuringwa utuku, nentu ii kuringwa itwakirire kwiya twijite, turacituka. Twigucituka, twaigua, twikurianga, twaigua Mukiri norwerwe, narathirwe, indi tirio tukwijite kwona, gatukwijite kwona ngai yo mwoyo. Purity Nkatha. Uni uka muturi okwa ndikwigua binduki ciikuringwa, twakira utura. Turukira utura iria twaibirue, twikurianga binduki ciaringwa binduki inya, twikurianga iria twaibirue Mukiri akorogwa, indi tirio twaugarukire twaye twone bwari. Aikujira ikarikari noe munini wa cibu wa Amako Muriuki Samuel ariuga. Ndawata ripoti ati kwi risasi ikurathawa, muntu aicuna wa bikibiki. Turethererie kwi around, twethira kwi mwekuru urathi, aendwa cibitari, ripoti yaringwa Kiengu. Lakini turege kurata ripoti ati kwi muntu uraiya wa bikibiki, aumanitie na antu JKK, bamuriite. Beairwa bamwira barukia rui nthi, bamwira kabayukie rui ruu barukitie kurungama, uratirwa bikibikini akura bunduki, no ame realize bikibiki bakwenda kuoya. Ira akure service ya bikibiki, arema acio. So, bai kwambia kuratha, kuringana na ripoti yetu, kugwata, wata bunduki ira. Kwatwika kuratha risasi o ithatu au, kuma ithatu itia. Amatuka, ekumatuka tirareire kwa mama witwa Mutikiri. Ekwija, ekwira Mukiri amutethie nontu narengani. Irio bau pia baratha risasi na ikukwona. Nani nkiripotera Meru FM ndi Amaku, Mutheria Igembe ya Tiati, mbita Nkunja, Murungi wa Mami. Aringi kura kaunti ya Tharaka Nithi na amwe na kaunti ya Meru ibakorwa kuthuura atongoria bara bari na uthii na mbere mono mono kiri gwira bagana kurutira mwingi ibantu na kuthingata siasa itari murungamo na itari untu gutethia mugongo kinya ntugu no imwe. Rosemary Gatiria wa Munene ari nacio. Giti kia MCA Mwembe Ward Mara Sub County, Martin Mutwiri, naugite kuri na gitumi kia atongoria baba bakarite giti kwithira bakiewa gitio, indi akari baraithirie gwira ira barutite. Tiga gukama gitwendagiria sera, sera ni mendirie 2017 na 2013, ni bake bakenda, bagitunenkagira project. Na ndiuga muntu uria gitini atikarege kuthikirua, na anenkerwe kanya athikirue, indi ona akithikagirua ni twambe turaithe wira uria aturutirite. Waitha ntu uri aku ukona project iria uturitwe, wethe muntu wa gatuntu, ti akuuga nkathura ng'ania narutite wira mono Muthambi kana Tharaka Nithi kana Maara kana Kenya, amba urithe nturi yaku yongwa iurie Gatuntu nimbi uruthitwe. Ukona wi wira urutitwe Gatuntu, ona ukethirwa utikuruta wira, amba uge muntu una nduthirite wira wakwa. Na ukona atiruthite buria wingi expect uruthirwa. Twikwaa gucenjia utongoria uu, tutikwenda utongoria wa kuthaa maendeleo ndakika ya mwiso, twenda utongoria wa, warikia kuthurwa mundu uria nenkerwa kanya ga kuruta wira, tukonaga o mwaka wa mbere, ona wa jiiri, ona wa inya kana wa itano, kwina project iruthitwe. Thaino nitukwona project ja 2021, nontu kithurano ki bakubi, lakini ja 2020, ja 2019, 2018, no turemwe kujiona. Nawe wi muntu guti ngugi arutite, ethira kiebeberwe gitini gungi akarire. Unduga bakwa nturani bau baitini, raithani wira wa makurutha, ukena rora kigerio, bukona wi wira mwega, ni banenkerwe kanya bendelee kurutha wira uu, na ukona guti wira makurutha kana guti wira mwega uria ukuruthwa na utikinyitie standard iria wingienda, nenkera muntu ungi nikenda ubirwe mbere bau ukwenda. Inara arombete bara bakuromba kura na ngugi cia bara bangi kwithira bakiriganirwa nontu bubu, kwona muntu akathimirwa kithimi giake. Bebera gitini nontu ona watinda kuthingata muntu uria uthite wira, twi wananchi, tugite tukathura wira uria uturuthiritwe. Kwogu twi aba bakuromba iti, o muntu arombe kura jiae, utigatume, tutikwenda gukara antu baba gukara ikinya migongo ya ba. Nkiripotera Meru FM ni nthira cia Maara sub county, ni Rosemary Gatiuria wa Munene. Bwega Rosemary Gatiuria wa Munene, turithirikiria na ndeto kuuma kaunti ya Tharaka Nithi, rithuranirite Rosemary Gatiuria wa Munene agicokera nacio inara ekuru ba gikundi kimwe kuuma kaunti ya Tharaka Nithi, amwe na kwithirwa bethiritwe bakiruthaga ngugi ya gwini, ibaruthite kinya wandi bwa miti, nikenda gutigiri bakwibikira inya, na amwe na kumenyera aana bao bara bakuthoma na bakiendaga maubataru mwanya mwanya. Gikundi gikuru kuuma wodi ya Muthambi, Maara sub county, bejikene ta Mwenda Dancers, ibethirite bakiya na ithugania ringi ria kuanda miti ira mworoto gwao igutigira bagwikuria amwe na gukuria aana bao kiuthi na mbere, wamwe na kubaguna. Ni twandaga miti, ta riu twina miti, ni tumicite miti mingi ma, tiga thina ya kwaga ruji. Na bu twagire maratasi, miti iu twira tumicite miti ona 20,000, nontu thaino bu twina 8,000 atagira Maara. Na riu tio ni tunogete mono turi agekuru nontu wa kwaira mitungi, tukienda gutaba ruuji Maara. Ni mukwona tio bugutukaria agekuru turi ta barimwe twati kwi matikumba ta tio ugu. Tukadenagia mama nina nini riu magakamataga makareta na tio tugekagira ruuji. Wega twigucaga ikundi ni iguterua, ona gututeria twarona na. Gitumi gia tuminca miti ino ni kenda tumba kuthii na mbere na gukuria gikundi gietu riria tukonaga antu ba gutuguragira. Tukona table banking yetu ikagita kuria kanene na kuthomithia ciana cietu riria twagurirwa miti. Ndumu ga twaguraga, muretu tukagira Maara, nontu tutimincaga na miretu ino ina. Tumincaga na muretu wa kwinja Maara. Ba mbeu mbithi, riria irage bakina mama, ba bao bo bakurura, bo bauka bakambiria project ta iu, kenda bafaidika, nontu ni twiji mbeu mbithi nyingi yuririte na ncobini. Na miraa. Untu bwa ndiromba riao gukurukiri bathinite mono gutaa ruuji, i mubunge Kareke Mbiuki kubaretera ruuji rwa be augite akareta ntiri ino antu ba wendi bwega kubaririkana bagurire miti wamwe na atongoria baria bangi. Tukuromba buru tuterererue ruuji ruu mheshimiwa wetu Kareke Mbiuki akuona atureterete rwa Muthambi Gitije na turetangi nikenda iminsa riu ringi tutikari nogu turathinire. Ona matucuire thoko ya kwendia miti iu yaitu. Nikenda gikundi gifaidike. Riu twikienda atongoria matutetie. Ona makaomba gututetia na ruuji, ona matangi maturetere. Makomba gucitoa ruuji, nikenda tumbe gukuria miti iu yaitu na mpwi, na nikenda ni magutuguria nikenda tugita kuria twone mbeca tukurie gikundi giaitu. Nkiripotera Meru FM ni Ndresi Maara sub county, mbita Rosemary Gatiuria wa Munene. Bwega Rosemary Gatiuria gwa Munene, ni umbitwa muthengo wa mpara muthikiri gukinya agu no twakinya muthia gwa nthero cietu na njira inkinyaniru cia kuruka ndarika 16 nyuma ya thaa 7 cia muthenya kurungama. Indi watabura ngukwirite ni kwirite kiri kwona gukurukira ndeto ino kana gucithingatira live, ni gukurukira mitambo ya Facebook, ira nio Meru FM 88.3 Official. Ukegwa ngikurukira comment yaku mbere mbumagaruka, nikenda gwigua tukimenya itukugwatanira na njira imbega na kana nkiraithagiria ntere iria uthikiritie Meru FM, iria ukuwatch Meru FM uri ndene ya nthiguru ya Kenya, kana kinyume ya nthiguru ya Kenya. Gatukurukire kiri comment iria tayari irikitie gukinya. Nkona John Mwenda Petro, nembira watching live, ari ntere cia Mlolongo, Machakos. Asante sana, John Mwenda Petro. Antonio Conte, streaming live from Maua, na kupata sana, tawa Antonio Conte. Martin Mwenda Gitonga, Martin Mwenda Gitonga, mbira watch live, ari ntere cia Kisii Town, na kugwata ndeto cia Meru FM na njira imbega, igukurukira stream live. Kwina Paul Ntongai, best ka best, mbira na kuthingatira kuthingatira ndeto ino ari ntere cia Isili. Asante sana Paul Ntongai, Enosh Muthomi, ari mbira na kugwocha ndeto ino imwe kwa imwe kuuma Methodist University Nairobi. Asante sana, Muthomi, nontu bwa gutara mitambo ino na kana kwigua ukithingatira ndeto ino imwe kwa imwe. Muthomi, asante sana. Amos Kilea, mbira listening kwa Panga, ntere cia Mombasa County 001, ngetawa Amos Kilea. Asante sana, Amos Kilea, ngukugwata na njira imbega kabisa, ngukumaka present. Kuna Joram Rubiza, mbira nakupata kabisa, wa Mpara nikiwa maeneo ya Embu. Asante sana Joram, ngukugwata na njira imbega kabisa, kinya wego. Bro Susan, mimi niko hapa Kiangua, nasikiza na nakuona live. Asante sana bro Susan, ari ntere cia Kiangua, na ibwega nontu bwa comment yaku. Nelson Mwenda, listening from Ithimbari Meru, Ithimbari Meru, ari mbira kinya we na kuthingatira ndeto ino na njira imbega. Asanti. Joana Karambu, Meru Town tunakupata vizuri, hata sisi tunakupata vizuri. Asanti. Swale Mansville, mbira Ken Free Mwenda, tuned from Keriani, Meru. Congrats Meru FM. Asante sana, ngukugwata na njira imbega. Swale Josephat Mwana, live from Ng'uru Gakirwe Tunyai location, mbira Muthengi. Haya, sawa sawa, Josephat Mwana, ngukugwata na njira imbega, asante sana, ngukugwata na kana comment yaku igunkinyira. Purity Sheila, Kanyakine watching. Asante, comment yaku igukinya. Martin Matoza, enjoying your news outer Chogoria. Asante sana Mato Martin, kinya wo tukugwata comment yaku na ibwega nontu bwa kuyukia kanya na kwandika ikenda gwigua twikugwatana kana kumenya guntu kuria ukuthingatira ndeto inori. Kwina Milton Mugesha Njeru, mbira, muga bro ikwega buru, mbira long time, long time, lakini ngukugwata na njira imbega Milton Mugendi, bwega, asante sana nontu bwa comment yaku kinya wegu. Gukugwata na njira imbega. Anto Neshko, mbira listening online from Malindi Coast, Munene Mithika na Pius Mwenda, tunasalimia watu wote wa Kaelo na Mpitha Massive. Ino nkethi cia Anto Neshko ari ntere cia Coast. Agutuma nkethi ciake kuri antu babu. Tunde kuuma Kereani, asanti. Swale, nimekupata. Driver wa KCA 068A, mbira Daniel Mpango wa Bro Muthengi, etawa Abel Matumo. Etawa Abel Matumo, kana Mutiria Junior, arembera na kugwata ndeto ino na njira imbega, etawa Abel Matumo. Ketheria abiria bau baku kamatite thaino, na mbwega nontu bwa kubataria mitambo ya Meru FM, ikenda yigwe kibanenkera ndeto. Asante, anaitwa Abel Matumo. Tukugwata comment yaku na njira imbega. Paul Njage watching you live. Asante sana Paul Njage, kugwata message yaku. Jim from Thika ananiambia niko ndani ya mitambo. Beni Mwirigi, niko ndani kutoka Ntharene Nkubu. Asante. Prince Mugambi Eriko, live from Nakuru Njoro, nakupata. Etawa Prince Mugambi Eriko. Tonga Deno, etawa Dennis Gitonga, listening nikiwa Kiunga. Asante, Dennis. Kwina Wini Karuntimi, mbira niko, tunakusikiza. Asante sana Wini Karuntimi, nkugwata comment yaku kinya wego na njira imbega na igukinya, ya Wini Karuntimi. Eriko H Lee, etawa Eriko H Lee kana Jonah, mbira join your news, ni Eric Muriithi nikiwa hapa Marimanti. Asante sana Eric Muriithi, Eric Muriithi, nkugwata ripoti yaku na njira imbega sana. Asante sana. Nketheria antu ba Marimanti, Eric Muriithi, nkugwata comment yaku. Kwina Muteti Driver, mbira niko Magutuni, tunasikiliza. Asante sana, Eriko, asante sana Muteti Driver. Milton Mugeshi Njero, salimia watu wa Marimanti bro, wamesalimika wote. Antu ba Marimanti, Mugendi Njero, bauguketheka na njira imbega buru. Na ngwitigia ukinya muthikiria nkwona no tukuthirikiria itacio comment iri kuri igukinya gwa kagitani gaka nkamenya bado kuri na cingiri njirani mbingi muno, na Mwanka agu tugacemania wa mitamboni kagitani kangi kenda tuthi na mbere na ukumenyithia mantu wa bura mokarika. Ni umbitagwa Mutengi wa Mpara, na ngucokeria nkatho cia mwanya nontu bwa kwigua gwitara mitambo yetu, na kana kuyukia kanya ukathungira kiri thimu yaku, ikenda wigua ukiona video ino ya Mutengi wa Mpara akithoma ndeto kiri studio. Ririkana untu bwa gitumi gwithi kuri page ya Meru FM, page kiri Facebook yitagwa Meru FM 88.3 Official, na ukegua ukiona page ino ya Meru FM, yukia like page ino, wami like, wigua ugishare kiria ukethira gipostitwe, na warira ukeri yonthe ukegua tukithungira online kana waigua tukirutha gintu, ikaya igakwira thaino Meru FM ni kuthoma ndeto ciao cia thaa 7, kwou ukaya kuringithia agu, ngugi yaku igukara nthi, ukegua ukinenkerua ndeto na ugicionaga imwe kwa imwe igwa bura ikuruthwa i Meru FM. Na ririkana, ino i ndeto iri kujagira Monday to Friday, mathani ma thaa 7 cia muthenya, na producer wetu Mister Blessing no wigagua akiruta ngugi ino mbega ugu, ikenda gumba kwigua ukiaraniria na Mpara, ukimwonaga imwe kwa imwe. Twithirikiria na comment inkaira nkwona igukuruka, tukiaragia gwogu, comment ya Tonga Deno, embirite i Dennis Pote, listening nikiwa Somalia, nasalimia majamaa wote wa pikipiki wakiwa Mitheru. Etawa Tonga Deno, arimbira aithingatira ndeto ino imwe kwa imwe ntere cia Somali, na agukethia nchamba cionthe cia bikibiki kuuma ntere cia Mitheru, kaunti ya Tharaka Nithi. Ona nio nketheria bau benagu bonthe ba bikibiki na bau barithagia kinya nkamira na biria bingi bionthe bikaraa nagu Somali, ubakethie, na kana kinya nthaka cia bikibiki nagu kwi nthaka ya nkamatite kagita kangi, no nketherie yo mono muthikiria. Gatucemania kagita kangi, ngotiga njarani cia Juma Wanyaga. Muteti driver, gari yangu ni KBP 919F. Embira Nissan, tuko pamoja Muthengi. Asanti, ibwega, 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 ibwega Muteti driver. Nkugwata nkari yaku, embira nkari yake KBP 919F, Nissan. Embira tuko pamoja. Ketheria nchamba inu wina ciau kana abiria bau baku, ubere bonthe kinya bo imbendete, ikio nontu kwona tukiaraniria imwe kwa imwe. Asanti, muthikiria, tugacemania kagitani kangi. Nteto cia Meru FM ukuretere ni ngathiti ya People Daily, bagwatanirite na Safaricom, kenda gukumiria kwamukira nteto cia kuuma nthiguru yonthe uria uciakarika guti marei. Inya *550*4#, withomere nteto ngathitine ya PD utigutumira data, guciandikithia kana inya gutumira app. People Daily, setting the standards for the nation.